Цӕгат Ирыстоны ацыдысты спортивон туризмӕй ерыстӕ. Бацархайдтой дзы дыууын спортсмены. Сӕ фӕлварӕн фӕндаг арӕзт уыд фараст къӕпхӕнӕй, иу иннӕмӕй зындӕр. Ерыстӕ бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ӕппӕты бӕрзонддӕр хох Эверестмӕ схизын ахӕм нысан хӕстӕгдӕр дӕсазмӕ йӕ размӕ сӕвӕрдта Ӕгкацаты Саир. Лӕппу архайы альпинизм ӕмӕ туризмы клуб «Фатум-ы». Йӕ къухы бафтыд спортивон туризмы республикон чемпионаты бацархайын. Ӕвддӕсаздзыд Саир уыд турниры ӕрыгондӕр архайӕг. Друг пришел, сказал, вот понравилось на скалодроме лазить, пошли попробуем. Попробовал, затянулось и стал ходить. Было страшно, спускался, но после первого раза, как спустился, такое удовольствие, сам доволен собой, вот этот всплеск эмоций получил и второй, третий, четвертый раз, и с каждым разом, наоборот, только втягиваешься больше. Чемпионат къӕвда дӕр нӕ бахъыгдардта. Архайдтой дзы дыууын спортсменӕй фылдӕр. Хызтысты хӕрды, бырыдысты бӕлӕстыл ӕмӕ бӕндӕнтыл. Иу рӕдыд ӕмӕ уӕлахизыл хъуыды дӕр мауал кӕн. Ӕдӕппӕтӕй хъуыд фараст фӕлварӕны сӕрты ахизын, сӕ иу иннӕмӕй зындӕр. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ дӕ ныхмӕлӕуджытӕй тагъддӕр ацӕуай. Уӕдӕ бӕрӕггӕнӕн хаххӕй рахизыны тыххӕй дӕр балтӕй ӕппарынц. Лесопарк Дворца культуры металлургов – самое такое место, где можно нормально проводить соревнования. Конечно, у нас очень много разных мест, например, на Комсомольском лесопарке или Сапицкая будка, как мы его называем. Но там очень много как бы зарослей, поэтому технически здесь намного легче эти соревнования проводить. Спортивон туризм ӕххуыс у физикон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны кӕй парахат кӕны, уый ӕхсызгон у. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.